Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirrabbilalamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Alhamdulillah, pada malam ini menjejaki malam kedua Karnival Cinta Rasul 1435 Hijrah. Ya, kita telah bersama-sama menunaikan solat maghrib berjamaah. Dan pada malam ini tibalah untuk kita berkuliah, yang mana pada malam ini kita akan bersama-sama dengan Al-Fadil Ustaz Nur Salam Al-Hafiz, iaitu salah seorang yang berpengalaman dan telah lama dalam usaha-usaha menyebarkan, menegakkan syiar Islam, menyampaikan dakwah-dakwah untuk perkembangan dan juga memartabatkan syiar Islam di Asia Tenggara ini khususnya. Beliau merupakan salah seorang tenaga penting kepada Mahat Tahfiz Darul Hufaz, iaitu salah satu pesantren khusus untuk penghafaz Al-Quran di Indonesia. Jadi pada malam ini bersama-sama dengan beliau kita akan membicarakan suatu tajuk berkenaan dengan pengenalan Ahli Sunnah wal Jamaah, yang mana beliau akan berbicara lanjut mengenai perkara berkaitan tersebut. Dengan itu, tanpa melengahkan masa, saya dengan segala hormatnya menjemput Al-Fadil Ustaz Nur Salam untuk memulakan ceramah beliau. Dengan segala hormatnya dipersilakan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وما محمد إلا رسول قد خلت من قبله الرسل أفإن مات أو قتل انقلبتم على أعقابكم ومن ينقلب على عقبيه فلن يضر الله شيئا وسيجزي الله الشاكرين. صدق الله العظيم. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله. أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمد رسول الله. أما بعد. Hari itu 12 Rabiul Awal, bertepatan dengan hari Senin. Di satu subuh pagi Senin itu, seperti biasanya Bilal mengumandangkan azan, memanggil ke semua orang hadir. Tiba masa waktu subuh seperti biasa. Tapi ada sesuatu yang lain dari yang biasa. Selepas beberapa saat azan berkumandang, mereka menunggu seseorang. Lama. Orang itu tak datang juga. Padahal dia adalah seorang imam. Imam rawatib. Tak seperti biasa imam ini. Selalu dia datang sebelum yang lain. Dan dia kembali selepas yang lain. Rumah imam itu pun hanya di sebelah masjid saja. Imam itu tak lain adalah Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Apa yang terjadi? Bilal pun keluar mengetuk pintu, mengucap salam. Assalamualaikum ya Rasulullah. Waktu subuh sudah hampir habis.
Fajar telah lama menyingsing dan sebentar lagi matahari menjelang terbit. Kami telah lama menunggumu ya Rasulullah. Mari kita keluar. Mari kita sembahyang ya Rasulullah. Tidak ada jawaban. Kali kedua ucapan salam dan masih belum ada yang menjawab. Setelah 3 kali mengucap salam, pintu dibuka. Tapi yang keluar bukan Rasulullah, Fatimah. Bilal, ayahku sakit keras. Dan sebentar tadi ayahku membisikkan agar menggantikan imam sembahyang subuh pagi ini adalah Abu Bakar As-Siddiq. Demamnya tak juga reda. Ayahku sedang sibuk dengan dirinya sendiri. Tahulah Bilal mengapa sebab maka Rasulullah terlambat atau bahkan tidak ke masjid bagi menunaikan sembahyang berjamaah, mengimamkan sembahyang subuh. Rupanya Rasulullah sedang sakit keras. Berita disampaikan kepada Abu Bakar. Dimaklum kepada sekalian jamaah, Abu Bakar yang coba melangkah melihat mihrab itu kosong, terbayang kenangan. Semalam baru, ketika beliau tertatih menaiki tangga mimbar, dipapah oleh beberapa orang sahabat, ucapan yang menyayat hati, membuat air mata titis berlinang, tak kuasa menahan sebab. Ayyuhal muslimun, inni kuntu lakum nabiyyan wa nasihan wa da'iyan inallah wa kuntu lakum kal abil musyaffiqi wal abir rahim man kanat lahu indi madlamatun falyaqum wal yaqtasum minni qabla al qisas fil qiyamah. Saudara muslimin, aku adalah nabi kamu, aku adalah penasihat kamu, aku adalah juru dakwah yang menyeru dan mengajak kamu ke jalan Allah. Lama kita bergaul, dalam damai kita bersama, dalam perang kita tak pernah berpisah. Dalam suka dan duka kita harungi perjuangan ini. Entah barangkali besok atau lusa, aku akan pergi. Pergi dan tidak akan kembali lagi. Barangkali ada salah silap yang tak kusengaja, maafkanlah aku. Atau mungkin ada hutang yang perlu kubayar, berapa besar akan kubayar sekarang. Atau kalau salah yang tak dapat dimaaf dengan kata-kata, hutang yang tak boleh dibayar dengan barang, ia adalah hukukul adami. Mungkin ada sesiapa di antara kamu yang pernah aku pukul. Tolonglah aku. Jangan berarti beban Muhammad di hadapan Allah di hari kiamat nanti. Balaslah, pukullah aku. Tampillah ke depan. Qisaslah aku di hadapan kesaksian kamu semua. Tak seorang menjawab, semua diam. Dalam hati semua sahabat berkata, ya Rasulullah, engkau segala-galanya bagi kami. Aku mencintaimu melebihi kecintaanku pada istriku, anak-anakku, keluargaku. Malah aku lebih mencintaimu melebihi kecintaanku kepada diriku sendiri. Andaikan pun kau bersalah, kami maaf ya Rasul. Kalaupun hutangmu sebesar bukit sekalipun, kami halal. Jangankan membalas, apalagi menuntut qisas. Tidak. Tidak ya Rasulullah. Diulangi kata-kata itu sampai 3 kali. Kali ketiga, ketika Rasul mengulangi kata-katanya, tampil seseorang. Besar perawakannya, hitam legam kulitnya, menyeruak di tengah-tengah kerumunan para sahabat dan dengan suaranya yang lantang, fidaka abi wa ummi ya Rasulullah, laula nasyidatuna marratan ba'da marratin ma kuntu aqdamu ilaik. Kau pertaruhkan hidup matiku, jiwa ragaku, semata-mata karena cintaku kepadamu, karena Allah ya Muhammad. Kalaulah bukan karena engkau telah berkali-kali menggesa, mendesak dan meminta kami, tak seorang pun kami akan tampil, tidak juga aku ya Rasulullah. Siapa kamu? Aku Uqashah bin Muhsan. Adakah aku pernah bersalah dan perlu meminta maaf? Tidak. Hutang? Tidak. Lalu, ya Rasulullah, engkau pernah memukulku. Aku pernah memukulmu. Iya, dan demi Allah,
Aku tidak akan melepaskanmu sebelum aku membalas memukulmu sebagaimana aku memukul aku. Bila yang aku memukulmu ya Ukasyah, berceritalah Ukasyah, bainama nahnu fi ghazwatil badri jarat naqati naqatuk. Teringat aku satu ketika semasa aku menyertaimu dalam peperangan Badar ya Rasulullah. Dalam perang Badar dulu, ontaku dan ontamu begitu dekat, sangat dekat, dan aku semakin mendekat. Ketika posisiku begitu dekat dengan ontamu, tiba-tiba engkau mengayun melambung rotan untuk mencambuk ontamu. Saya tak pasti apakah niatmu hendak mencambuk memukul onta supaya berlari dan berjalan kencang. Tapi yang pasti engkau bukan mencambuk onta, bukan memukul ontamu. Engkau telah memukul belakang punggungku ya Rasulullah. Maha suci Allah.